Ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкӗ тӗлне Татьяна Ильина тата Геннадий Ельцов вулакансем валли парне хатӗрлерӗҫ. Шупашкарти пӗрремӗш ҫӑкӑр завочӗн историйӗ тата унта чылай ҫул вӑй хуракан Елена Бадаева пирки хӑйне евӗрлӗ документлӑ повеҫ кӑларчӗҫ. «Служение хлебу. Две судьбы» ятлӑ ҫӗн чун ҫимӗҫне наци библиотекинче пахаларӗҫ. Елена Бадаева ҫамрӑк чухне летчик-космонавт, нимӗҫ чӗлхи вӗрентекенӗ пулма ӗмӗтленнӗ. Анчах шӑпа ӑна 18 ҫулти хӗре Шупашкарти ҫӑкӑр заводне илсе ҫитернӗ. Ҫӗр ҫывӑрмасӑр темиҫе сменӑпа алӑ вӗҫҫӗн шушкӑ кӗлентӗр тӑвакан хӗрача предприяти ертӳҫи таран ҫитессе ӗмӗтленмен те. 50 ҫул ӗнтӗ вӑл ҫӑкӑр шӑршине туйса ӗҫлет. Ӗлӗк ӑна пӗтӗмпех алӑпа ӗҫленӗ, халь машинсем ӗҫлеҫҫӗ. Чустисене кӗреҫесемпе ҫӑрнӑ. Вот, ҫӑнӑхӗсене алӑпа алланӑ. Унта нумай хальхи вӑхӑтра улшӑнусем пулса иртнӗ. Ман савӑнас килет, ҫавӑн пек кашни ҫулах завод пирӗн вӑл йӗркеленсе пырать. Унта халӑхӗсем ӗнтӗ тӑрӑшсах ӗҫлеҫҫӗ. Вӑл мана савӑнтарать. Шупашкарти пӗрремӗш ҫӑкӑр завочӗ Чӑваш Енре чи ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен предприятисенчен пӗри. Нумаях пулмасть вӑл 80 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Уяв тӗлне «Служение хлебу. Две судьбы» чун ҫимӗҫӗ чӑн-чӑн пысӑк парне пулчӗ. Заводӑн пӗрремӗш утӑмӗсем ҫӑкӑр пӗҫерессине пӗтӗм пурнӑҫне халалланӑ ҫынсем пирки ку кӗнекере тӗплӗн ҫырса кӑтартнӑ. Ку кӗнеке документсем тӑрӑх ҫырнӑскер. Кӗнеке ҫырма ҫӑмӑл, анчах та лайӑх кӗнеке ҫырма ҫав тери йывӑр. Ку кӗнекене ҫырма ҫӑмӑл та йывӑр та пулчӗ пӗр харӑсах. Ҫӑмӑл мӗншӗн? Документсем нумай. Хальччен ҫӗклемен документсем те архив докуменчӗсем, хӑйӗн сӑнӳкерчӗкӗсем, заводӑн сӑнӳкерчӗкӗсем, унта ӗҫленӗ ҫынсен историйӗ йӑлтах ҫиелте выртать пек, анчах та ӑна йӗркелесе пуҫтарса пӗтерме вӑхӑт нумай кайрӗ, ҫулталӑк ытла чӑнах та. Документлӑ повеҫе тӗрлӗ ӳсӗмрисем валли ҫырнӑ. Вӑл ҫӑмӑл та ӑнланмалла чӗлхепе вуланать. Кам пӗлет, тен, ҫак кӗнекене вулакан хӑйӗн пурнӑҫне чи сӑваплӑ профессипе ҫыхӑнтарӗ, сӗтел ҫинче яланах ҫӑкӑр пултӑр тесе тӑрӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков.